Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Bugün yayını ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu belli qırımtatar ressamı Zubir Qadri-zade. Selâm aleyküm, Zubir bey! Aleyküm selâm. Zubir bey, biz siziñ icadını taqip etemiz ve soñki yılları bir çoq deñişmelerni qayd etmege mümkün. Amma siz özüñiz mına icadıñızğa kelgende nasıl mevzularğa eñ çoq emiyet beresiñiz? Men başlağan edim özüm sanatımı. Biz Qırımğa köçken soñ, bu 30 yıl evel Qırımğa köçtik ve başladım qatnamağa izostudiyağa. Andan menim sanatım, icat, icadiy sanatım ciddiy şekilde başlandı. Ya ocalarıñız aqqında ne ayta bilesiñiz? Kim siziñ ocalarıñız olğan edi? Ocalardan bir, eñ birincisi bu Viktor İvanoviç Şevçenko. O, o oca demege belkim biraz azcadır, o bir ne kibi oldı, öyle bir aytalar da, nastavniçestvo kibi maña yaptı, çünki o meni ögretti sanatnı sevmege, çalışmağa sevmege. Bu bütün ressam, ressamlarğa, aslı bütün er derecede nasıl işte neler olsa, napravleniyalar, o, bu mesele eñ ciddiy, çünki eger özüñ işini, özüniñ zenaatını adam sevip yapsa, o vaqıt tek bir eñ böyle bir yüksek derecelere çıqıp olur. Çünki vot mına o menim eñ birinci ilk ocam, bu Viktor İvanoviç, o meni onı ögretti, özüniñ sanatını sevmege, özüniñ işini sevmege. Onıñ içün oña büyük bir teşekkürler bildirmege isteyim. Ya qırımtatar ressamları siziñ icadıñızğa tesir ettimi? Elbette, men çoq tanışlarım var. Biz, men Aqmescitte oqumağa kirgende çoq ressamlardan tanış oldım. Adlarını söylesem, er kes bilidir. Episi bu Mamut ağa, em Ramazan ağa Üseinov, em Ayder Aliyev, em İrfan ağa Nafiyev. Çoq, men şimdi öyle bir İsmet ağa Şeyhzade, olardan qonuşam, ali de qonuşam, em de olarda biraz em olara baqam, nasıl olar çalışalar, özüniñ duyğularını eserlerde köstereler. İşte men de olara baqıp, öyle bir örnek olaraq olardan öyle bir tasil alayım. Ya özüñiz nasıl tehnikalarda, üslüplerde çalışasıñız? Tehnikalarda öyle bir şimdik bizim zemaneviy, belkim soñki 100 yıl, 150 yıl bu öyle bir klassikadan bir keçken bir klassik zamanda impressionistler peydalandılar ve zemaneviy sanat başladı inkişaf etmeye. Men belesem, menim resimlerim çoqusı bu impressionizm üslüpte yapılğan. Ve özüm meraqlanam çeşit türlü öyle bir tehnikalardan, mesele, mına, abstraktsiya söyleyik, ya da nağışnen öyle bir simvolika üslüplerde yapıla eserler. Zemaneviy sanatta çoq çeşit türlü tehnikalar, amma men çoqusı mende bu impressionizm klassikanen bağlı. Ve yaqında, belkim beş, altı, yedi yıl evel men Rustem Skibinnen, Mamut ağa Çurlunen çoq başladım çalışmağa, öyle umumiy proyektler başladıq yapmağa ve anda men öyle bir sanat maña rastkeldi, bu işte prikladnoye iskusstvo, öyle desek. Öyle bir sanatnen men daa yaqın başladım çalışmağa, çünki evelde men tek biler edim, eşiter edim, amma öyle bir çalışmadım. Ve o tehnikada yavaştan maña bir yaqın olmaya başladı. Ya renklerge kelgende, siziñ sevimli renkleriñiz nasıl? Sevimli renklerim bu, Qırımda, bilesiñiz, öyle kendisi bu manzaralar, kendisi avamız, öyle bir renkleri onıñ bar. Merde ale söz tapamayım, öyle nasıl onıñ, öyle bir mavı tüsnen ve öyle bir Baarde neler sıçek açqanda, onıñ bir öyle renki oluy. Em mavı da demeyceksiñ, em boz tüsü de demeycek, öyle bir qarışıq, yımşaq bir öyle bir pastelnıy, pastelnıy öyle renkler. Bu bütün ressamlarda men baqam, mına Nina Jaba mesele olsun, daa başqa ressamlar, Kuprin, soñ Ayvazovskiy, nu, olarnıñ episiniñ şimdi mümkün daa öyle bir ayrı bir mevzu olar aqqında aytmağa, amma olarnıñ resimlerinde, Bogayevskiy mına, o da menim şimdi yaqında oñan bir katalogını baqam, anda öyle renkler pastel şekilde, gerçekten bizde öyle sıcaq avası olanda, öyle bir Qırımıñ bir nesi öyle bir Öyle dülber bir renkler ola, öyle bir, öyle bir er şey boz tüsnen qarışıq, öyle bir pastel şekilde. Ve akvarellerde er yerde men körem, o, çoqusı ressamlar onı duydular özüniñ eserlerinde. Onıñ içün em de men özüm öyle, öyle açıq-açıq renkler men sevmeyim yapmağa. Amma öyle bir pastel şekilde, öyle canıma yaqın, em Qırımnıñ nesine, avasına, manzaralara pek öyle uyay bu renkler. Öyle men bellesem, öyle bir sözlerden söylesem öyle olurdır. Pek meraqlı, Zubir bey, ya birinci resimiñiz ne aqqında olğan edi? Asılında, bilesizmi, meraqlı, mına fırçıñıznı qaç yaşında alğan ediñiz ve birinci resimiñiz ne aqqında olğan edi? Birinci resimler o, balalıqta, o, ebet, biz daa Özbekistanda edik, anda men başladım. Aslı resimler, resim etmege bu, bu neden, Dam, qarbabam, dedem sağ olanda o, elinden kelirdi, o resimler yapardı. Bir kere öyle bir seyir ettim men, aldı bir defter üstüne bir resim maña sızdı. Onıñ resimi degil de, onıñ bir nasıl onı yapqanı öyle bir canıma öyle bir kelişti, öyle bir Aqlımda qaldı, başladım er vaqıt, men daa küçük edim, rica etmeye, daa bir kere, daa bir kere öyle resim yapmağa. Nasıl onı tez, qolay öyle elinnen öyle bir çızıqlarnı öyle geçire kâğıt üstünde, men öyle bir bu meseleniñ aqlımda pek qaldı. Ve yavaştan, yavaştan kendim başladım sızmaya. Bağçada bara, bağça soñki, belkim, yılları, beş, altı yaşımda edim, hatırlayım nasıl men resimler eter edim. Mektebe, elbet, anda men er vaqıt resim, resim degen şey maña öyle bir nedir. Mektepte men er vaqıt sızar edim. Sınıfdaşım da bar edi bir bala, o, Adı da onı Danil. Özbekistanda bizim mektepte rus balaları pek az edi. Mına menim bir tek o em dostum oldı, em kollega kibi oldı. Onen er vaqıt men bir nen raleniñ üstünde oturırdım. Meselâ, ocaya bile rica ettim, onen beraber oturtsınlar meni. Çünki o resim dülber sızardı. Men er vaqıt onıñ yanında Oturıp baqar edim, seyir eter edim. Musafirge qatnardım. Kimerde evlerinde qalırdım, tap o vaqıt telefon, öyle şey yoq edi. Babam. Anamdan babam qasevet eterdiler, anda Zubir, anda ğayıp oldı. Olar bilerdi, anda men ğayıp olam. O, kelirdiler Danilkanıñ evine, meni alıp kiterdi soñ. Öyle bir aqlımda balalıqtan. Zubir bey, siz Samokişa oquv yurtunı bitirdiñiz, asılında anda kirmege qolay degil ve siz anda oqudıñız, amma o vaqıtları, mına siz oquğan zamanlarda qırımtatarlarnıñ sayısı çoq olğan edimi? E, ebet, o vaqıt, doğru söylediñiz, o vaqıt pek qıyındı oqumağa kirme, çünki çeşit türlü tanışlar olmaq kerek edi, em de kurslara barmaq, qatnamaq kerekti. Men ise mektep bitirgen soñ öyle kurslara qatnamadım, men tek öyle aslı o oquşa, samokişa kirmek içün anda bir akademik bir ilim olmaq kerek, bir, bir-eki yıl olar ale podgotovitelnıy kurs keçireler. Men izostudiyağa qatnağanda öyle şey mende yoq edi. Men tek mına soñki mektep bitirgen soñ başladım bir öyle bir natürmortlar qoymağa. Viktor İvanoviç maña bir-eki şey ögretti. Amma aslı o meni çoqusı öyle bir öyle bir tvorçeskiy çalışmağa, öyle bir akademik usuller yoq edi. Onıñ içün uçilişşege kirgende tekaran bir problema oldı. O şeylernen azır olmaq kerekti. Elbet, men öyle nem yoq edi, mende öyle bir navıklar yoq edi, amma bizde işte çeşit türlü konkurslarda iştirak eterdim, çeşit türlü nelere, memleketlere varırdım o vaqıt. Bütün nelerni, hodataystvolar, bütün Er, er yerden işte andan mümkün bu hodataystvolarnı toplap, uçilişşe bir men, men içün çoq adam ne etti, qol tuttı maña. Amma olar istemediler başta almağa. Amma öyle çoq adam, öyle o qadar bir, nasıl deyim, Öyle bir olar yoq demege, olara bir özlerine bir zarar ketirecek, ketirecek ediler. Onıñ içün olar meni mecbur oldılar almağa podgotovitelnıy kursqa var o şeysiz. Ve men o vaqıt hatırlayım, birinci kursta men dedim, eger öyle menden maña netse, men kösteririm nasıl mümkün çalışmağa. Başladım öyle yahşı bir gecelernen anda oq, resim, işte, jivopisnen, etüdlar. Birinci kursta men pek ne çoq taqat kitti oqumağa. Ve meni ocalar bir, bir kereden öyle bir örnek kibi başladılar soñ köstermege. Mana baqıñız, yigit çalışa, tenbelleşmey, öyle olmaq kerek, öyle bir şeyler örnek kibi olmaya başladım. Ve soñ ekinci, üçünci kurslarda men yavaştan bizim sanat ustalardan tanış olmaya başladım ve öyle bir sergilerde iştirak etmeye başladım. Ebet, qırımtatarlar çoq degildir. Men özüm öyle aqlımda bir beş ya da altı bala oqurdı. Uçilişşamızda bir öyle yüz, 150 adam içinde beş-altı qırımtatar oqurdı o vaqıt. Ve men bilem, anda oqumağa da pek qıyın olğan edi, çünki bu uçilişşe, bu ayrı bir dünya. Ve bilesizmi, Zubir bey, ya siziñ diplom işiñiz nasıl mevzuğa bağışlanğan edi? Diplom işim o vaqıt men er vaqıt birinci kurslardan men tarihiy mevzulardan meraqlanırdım, milliy mevzulardan ve sağ olsunlar ocalarım maña er vaqıt qol tutardılar, maña öyle bir yardım eterdiler, öyle bir er vaqıt işte olarnıñ tarafından men duydım öyle bir yardım. Ve soñki kursta men aldım bir tarihiy mevzu, bu nenen öyle bir rusça aytsaq, batalnaya живопись deyler. Men çünki Sudaqta yazda bizde başlandı festival keçme, Ginoyskiy şlem, 2001 senelerde ğaliba. Men pek meraqlandım bu askerlerin urbalarını, kiyimlerini, silâhlarını ve. Bizim arhivlerde pek az edi malümat. Kitaplarda mümkün edi birer şey tapmağa, amma pek az edi. Em de tarih, özüñiz bilesiz, o vaqıt bizim halqımızı öyle bir yahşı bir tarafını köstermezdiler. Er vaqıt bir pek öyle bir zahvatniçeskiy, öyle bir qırımtatarlarnı öyle bir qara renklernen köstere ediler. Onıñ içün men özüm eserimde istedim Tegerançik bu meseleni deñiştirmege. Mesele biz o vaqıt Ukrainanıñ vaqtında bu Bogdan Hmelnitskiy ğaliba, onıñ bir öyle bir tarihiy bir mesele oldı, beraber qırımtatar qırımtatarlarnen beraber olar özünçtek problemlerini çezme çezdiler o vaqıt. O vaqıt şlâhtiçler Tegerançik zulüm kösterdiler kazaklara o vaqıt zaman ve Hmelnitskiy mecbur oldı Qırım hanlığından bir yardım soramağa. Mana aslı bu detaller pek öyle bir, eger detallerini başlasaq şimdi baqmağa, belkim pek öyle bir yahşı tarihiy mesele degildir, amma men mana kerek edi bir dülber bir nasıl effektnıy bir resim yapmağa. Anda men nasıl yaptım? Bogdan Hmelnitskiyniñ neleri, askerleri ve o vaqıt Qırımdan Tuğay bey degen bir serasker yiberildi, onıñ askerleri. O, bu eki dane ordu körüşeler ve bir bayırnıñ üstünde öyle bir kompozitsiya, bir kompozitsionnıy tsentr öyle desek, eki adam, Bogdan Hmelnitskiy ve Tuğay bey ellerini öyle bir nasıl qol tutalar. Öyle bir, bilmeyim, nasıl, belkim tarihçiler bek biraz kritika eterler, amma mana o aslı ne netmez edi, mana kerek edi bu süjetni köstermege, mısl donesti öyle bir ressamlarğa, olar biraz tigerançik uyduralar. Mende ise, mende bu meseleni tigerançik uydurdım, özümce o vaqıt. Ve diplomnıñ zaşçitası olğanda men bu meseleni başladım aytmağa. Mına biz işte qırımtatarlar yaşayıq, biz toprağımızda, bizni çeşit türlü milletler yaşay. Oluy, ebet, er kesniñ problemaları bar, amma umumiy problemalar bar bizde, er kesde. Onı beraber kerek çezmege. Onıñ içün men öyle bir, öyle bir ğaye bar edi, biz yaşayıq bir yerde, beraber eger qoşulıp bir şeyler yapsaq, bize er kesge yahşı olur. Öyle bir ğayeni añlatma başlağanda ocalar pek begendiler, çoq yahşı otzıvlar oldı. Em aslı res bu diplomını yapqanda, elbet, onı daa o diplomını mümkün edi yahşıca soñunace yetiştirmege, amma bizde vaqıt az edi. Men çoq eskizler yaptım, çoq malümat topladım. Mana bu pek aqlımda qaldı, bu sam protsess poiska, materialnı, bütün işte tarihnı ögrenme ve öyle bir diplom, men öyle bir yüreknen, isteknen onı yaptım. Bu aqlımda pek ne, uçilişçe desek, men aqlımda pek sıcaq öyle bir neler vaqialar. İşiñiz kerçekten de pek öyle mürekkep, manalı diplom işiñiz. Ve bilesizmi, ya qayerde siziñ resimleriñiz bugünde-bugün nasıl ülkelerde taqdim etildi? Şimdi çoqusı resimler neler menim işte men soñki on beş yıl çalışam öyle bir sımar şekilde, sımarlar, adamlar sımarlaylar ya da menim olğan resimlerim çoqusını satıldı, olar episi birisiniñ evlerinde. Amma foto arhivim menim er vaqıt men onı netem, qoşam. Anda foto arhivlerde mümkün körmege onıñ menim eserlerim. Ve eger bir yeni bir şekilde, bir yeni bir resimler, onı men şimdi çalışam onıñ üstünde. Şimdi Tegerançıq zaman deñişti. Meseleler de deñişti. Onıñ içün mende şimdi eki vazifeni kerek, birinciden, aile meseleni netmege, çekmege, ekincisi, bu, ebet, sanat, özümniñ ustalığımnı daa böyle bir kötermege, oña çalışmağa, onıñ içün Bu eki vazifeni, elbet, qolay olmay, amma onı işte üstünde çalışam. Zuber bey, siz dizayner interyer olaraq da bir meraqlı leyhalarnı yapasıñız, bu aqqında da tarif etiñiz. Dizayn, dizayn işte odasın ya da dizayn interyerov öyle desek, men onı başladım Rustemnen beraber, Rustem Skibin. O vaqıt men avesligim bar edi o şeylerge, amma öyle bir ciddiy o meseleni çezmege men bu Rustemnen başladım onı yapmağa. Ve o vaqıt şimdik dizayn neleri, işte, ne deyim, öyle bir napravleniyalar pek çoq. Şimdiki zemaneviy zaman qarıştıra bu napravleniyaları, stillerini qarıştıra. Mesele, var etno stil, var haytek, mesele, zemaneviy biz desek, bu haytek. Bu haytek aslı, böyle qolayca añlatsaq, bu bugünki işte tehnologiyalar, Balaban cam, mesela, cam, demir, beton, olarnen şimdi pek ne qolay, em de olar bir tarafı qolay, ekinciden olar öyle bir millet degen şey yoqtır anda. Çoqusı bütün dünyada şimdi körüne, çoqusı ufaq milletler coyaylar özüniñ sıfatını. Bu tek qırımtatarlar degil, bu ruslar genlerde onı coyay. Onıñ içün var öyle bir etno stil, etno napravleniye ve o da o bir yerde durmay, etno stil, onı da mümkün bu zemaneviy hayteknen qarıştırmağa. Şimdi desek loft stil, o da er kesniñ stilleri bir Tarihiy bir sebebi var, nasıl olar peydalandılar. Bizde mesele, qırımtatarlarda, bu bizim milletimizniñ sıfatını saqlamağa, bu zemaneviy yaşayışta. Onıñ içün men özümniñ proyektlerimde tırışam bu zemaneviy zemaneviy materiallardan bu bizim milliy sıfatnı qoşmağa. Ebet, 100% qırımtatar öyle bir nesi, üslübi olmay, çünki bu başqa formatlar, başqa materiallar, onıñ içün tigerançıq o deñişecek. Amma o bir qaç milliy öyle bir elementler, dekor, mesele, ya da el yapma işler, bizde, mesele, kilimlerimiz bar, usta balalar pek çoq, ağaç usta balaları çoq, olar Mına rales deseñiz, mına şimdiki 3D stanok var, ÇPU stanok var. O pek qolaylaştırdı. Bir o, o bizim milliy öyle bir üslüplerimizi, öyle bir elementlerimizi mümkün yapmağa. Onı tek öyle bir nasıl, nasıl öyle bilmek kerek, qayda onı işletmege, nasıl işletmege, funktsional tarafından. Onıñ içün bu maña bu mevzu pek meraqlı, bu yañı bir menim sanatımda bir yañı bir napravleniye, em de şimdik o o meselede eger men çalışayım, niçün? Çünki o, aytqan kibi, eki vazifemni çeze, em em ustalığımı kötere, em aile meselemde o da bir maña bir büyük bir ne yardım. Çünki aktual şimdi, dizayn napravleniye pek aktual. Elbet, men siznen razım ve siziñ işlerni kördim, o qadar yüksek seviyeli. Bütün bizim seyircilerimizge tevsiye etem, Züberniñ işleri diqqatını daima celp ete, közlerimizni daima qamaştıra. Ve bilesizmi, Züber bey, bugün nasıl leyhalar üzerinde çalışasıñız ve asılında nasıl ğayelerni kerçekleşmege közde tutasıñız? Şimdi men. Men şimdi çalışam bir bir proyekt üstünde, o Sudaqta öyle bir musafir odası. O bizim halq degil, olar genleri odessit, odessitler, amma pek meraqlanalar bizim medeniyetimizden, aslı bu etno направleniyanı pek begeneler ve olarıñ musafir odasında men, musafirhanede men bir qaç nomerler men yaptım. Şimdi de, inşalla, bir proyektni başlayıq, onıñ mana şimdi onıñ üstünde çalışam men. Ve Qırımnen bağlı nasıl ğayeni kerçekleşmege isteysiñiz? Qırımnen bağlı men o öyle bir proyekt, çoq proyektler. Aslı men bilesiñiz nasıl proyekt, men öyle bir o proyekt aslı çoqtan, onı tek men degil, onı bir qaç adam canlandırmağa ister edi, amma biraz bilmeyim neçün bir problemler çıqtı. Bu milliy şekilde öyle bir bizde öyle aytalar, этнодеревня aytalar, bu rusça aytsaq, milliy öyle bir köyçik ya da bir azbarlar, anda bütün işte bizim medeniyetimiz kösterile, bu evçikler, öyle bir bütün işte ev olsun, çeşme, azbar, insanlar anda öyle bir em etnografik, em turistik taraftan, er taraftan baqsaq, o bize pek ne, bize pek yahşı olurdır. Öyle bir proyekt aslı men tutam aqlımda. İnşalla, imkânım olsa, onı men canlaştıracağım, inşalla. Zuber bey, çoq sağ oluñız. Sizge icadiy muvafaqiyetler tileymiz. Bizlernen bağlanğanıñız içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün bizlernen canlı bağımızda halqımıznıñ belli ressamı, dizayneri Zubir Kadri-zade olğan edi ve onıñ icadınen internette de mülkün tanışmağa, kerçekten de pek istidatlı ressamlarından biri. Ve bir qaç daqqadan bizlernen nevbetteki musafirimiz canlı bağımızda olacaq ve programmamıznıñ Ekinci qısımını biz ğayet meraqlı mevzumızğa, diniy qırımtatar muzıkasınıñ özgünligine, hususiyetlerine bağışlamağa isteymiz. Ve mına bir qaç daqadan Lenur Asanov, muzıkaşınas, bizlernen bağlanacaq. Şunı da ayrıca qoşmağa isteyim, ATR-niñ YouTube saifesine abune oluñız, böyle etip kanalımızğa qol tutıñız. Bundan da ğayrı, Patreon qorantasına kirip, bizim kanalımıznıñ azası ola bilesiñiz ve birlikte biz işimizni devam ete bilemiz ve bizler sizler içün ana tilimizde bir çoq güzel leyhalarnı keçire bilemiz. Şunıñ içün patreon com atr ua qorantamızğa Kiriñiz ve şimdi bizlernen canlı bağımızda oca, muzıka, muzıkaşınas Lenur Asanov, keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Lenur, Lenur bey. Aleyküm selâm. Lenur bey, bugünki mevzumız ğayet meraqlı. Mına siz diniy qırımtatar muzıkasınen oğraşasıñız, onı araştırasıñız. Mına diniy qırımtatar muzıkası aslında ne vaqıt peyda ola ve diniy qırımtatar muzıkasına nasıl hususiyetler ait? Nu, elbette, diniy muzıkası çoq çoq zamandan kelip iştirak ete, devam da ete. Öyle demek mümkün, eger çoqsa añlamaq içün men tekaran rusça aytayım. Вообще религиозная музыка существовала с тех времен, когда человек начал молиться и возникла вообще религия. С тех времен существует религиозная музыка. Но нужно тут отметить, что к музыке религия не только исламская, но и другие конфессии относилась очень с осторожностью. И ислам вступал в сложные взаимоотношения с искусством мусульманских народов. Ну, в какой-то мере она регламентировала эти жанры и музыку в частности. И получилось такое обоюдное взаимопроникновение, какое-то воздействие внесла, конечно, и религиозная исламская культура, и, в свою очередь, ведь исламская музыкальная культура тоже родилась не на пустом месте, и поэтому прежние обычаи и обряды, которые существовали в домусульманский период, они полностью, конечно, не могли сразу же исчезнуть или отвергнуться. Поэтому они тоже в какой-то степени у разных народов в той или иной мере сохранили свое присутствие. Может быть, и меняли форму. Ну, очень много в мусульманской культуре, религиозной, и в частности, очень многое было внесено именно суфиями. Ну, вся эта музыка практически у нас пришла от суфиев. A, ya bilesizmi, Lenur ağam, ya mına diniy muzıkamız asılında nasıl janrlardan ibaret? Ну, janrlar çoq. Bizde вообще религиозную музыку делят в исламе на три основных типа. Это речитация Корана, эзан и зикр. Ну, в стороне отдельно стоят также еще музыкальное оформление, вокальное поэтических произведений, в основном суфиев. И у нас больше всего сохранились произведения, которые были созданы в XIV веке эмир Эмре, Юнус Эмре. турецким, да, да, Юнусом Эмре. Очень много осталось иляхилер. Но также Мевлюд, который был тоже создан Сулейманом Челеби в 1409 году. Вот у нас очень они широкое распространение получили в Крыму. Ya hanlıq devirinde bu janrlar nasıl yaşay ediler? Ну, bizde çoq malümat o vaqıttaki yoqtır. У нас как бы не совсем есть. У нас многое потеряно вообще о том, что происходило в ханский период. Очень много сохранилось, конечно, в архивах, в частности, в Турции, куда доступ, в общем-то, ограничен. Но много что можно почерпнуть именно в этих архивах, библиотеках. Ну, поскольку мы знаем, что этот жанр был распространен именно и распространялся посредством суфийских дервишей и в основном исполнялся в теке, в обителях дервишей, которые проводили там обряд зикр, читали четки, tespiden tespilerni çeke ediler и исполняли вот эти вот религиозные произведения вокальные. Mevlütlerni em de ilâhilerni. Но мевлюд у нас раньше использовался больше и чаще в различных случаях. Сейчас его, он регламентируется и, в общем-то, начинает уже уходить в такую область, что его нужно исполнять только в месяц Мевлюда, в месяц рождения пророка Мухаммеда. А так Мевлюд исполнялся во всех поминальных обрядах у крымских татар. И даже более того, Мевлюд, молитвы начинались сначала с Mevlüda, soñ Yasin oquy ediler. Şimdi onı deñişmeleri oldı. Mevlüd Yasinden soñ oqula. Ya da ilâhiler soñ oqula, mevlütten soñ. Ну, оно очень широкое распространение имело именно у нас в быту. И, конечно же, в период ханства оно широко было распространено. Ya maqamlarnıñ mına özgünligi nede saqlı? Din maqamlarınıñ soraysız? Din maqamlarınıñ, ebet. Nu, böyle demek mümkün, do 1921 года этот жанр религиозный, включая и мевлюды, и иляхи, эзан в том числе, чтение Корана, обучалось и преподавалось в школах религиозных Крыма. Эти школы были закрыты в 21 году, и поэтому отсюда можно сделать вывод, что эти жанры были профессиональными, поскольку была поставлена на такую школьную основу, на обучающую. И он не распространялся так, как у нас распространяется фольклор, а именно на профессиональной основе. И после закрытия этих школ, уже только когда пошли уже репрессии против религиозных деятелей и вообще против религии в советские времена, поэтому этот жанр как бы начал сникать, уходить на нет. Ну, в общем-то, консервативность нашей культовой музыки, как и любой культовой музыки, она способствовала сохранению некоторых образцов этих жанров. Ya metinlerge kelgende, tekstlerge kelgende, nasıl diniy tekstler qullanıla ediler? Yani olarnı yaza edilermi ya da Qurandan alınğan tekstler? Yoq, men birinciden ayttım, Mevlid onı yaratqan bir adam, Suleyman Çelebi degen Türkiyede yaşağan. İlâhilerni yarata ediler sufiyler. Çoqusı bizde qaldı şu Yunus Emreden. Ve başqaları da bar, ebet, avtorlar, müellifler. Böyle şimdi endi bugünki zamanda ilâhilerni adiy adamlar da uydura bilip başladılar, em maqamlarnı da özleri çıqaralar. Amma men neçün o janrnen oğraşıp başladım, men oquğan vaqıtta, student devrinde mende men seçtim bu janrnı, diplomnıy rabota yapqan edim. Em umumiy bizim qırımtatar muzika, em aslı da bu ilâhiy janrnı. İ qorçalağan edim bu diplomnı 92-nci senede. Bir qaç maqalelerni yazğan edim, böyle 94-nci yılda Qasevette, soñ çalışqan vaqıtta KİPUda. Men bu janr neçün meni meraqlandı, çünki men eşitken soñ bu pek siyrek aytılğan janr, çoqusı bilmey edi o vaqıtta, em de ğayıp kete edi. Ğayıp kete edi neçün? Men aşıqa edim körüşmege bu adamlar, qaysı adamlarnen, qart adamlarnen, bu diniy mekteplerinde oquğan soylarıman, şu 21-nci senegece oquğan soyları, men bir qaç qartlarnı rast keldim, olardan yazıp aldım, em çoq soravlar yaptım olardan. То есть я собирал этот жанр, так как я обучался в консерватории на отделении музыковедения, отделение, факультет музыковедения, отделение восточной музыки. И все эти тонкости по правилам сбора, по фольклора. Я это все прошел, и я благодарен своему преподавателю Матьякубову Атаназару Рахимовичу, который много мне подсказал в этом деле. И поэтому сбор, при сборе я учитывал многие моменты, нежели сегодня, когда проводятся фольклорные сборы. Ну, все зависит от целей. Даже до войны и даже после войны сбор фольклора делался с определенным с определенной целью. Если цель ставилась просто познакомить общественность, то фиксировались одни моменты при сборе. Если это нужно для того, чтобы люди... Было время, когда собирали фольклор, чтобы можно было делать обработки на эти народные мелодии. Это другая как бы основа и цель. Но фольклорный сбор предусматривает именно научный подход, и все детали записываются и, и опрашиваются у носителей. Amma bu işni yapqanda, mına, bu işni araştırğanda sizni eñ çoq ne şaşırttı? Ne daa çoq taaciplendirdi sizni? Nu, taaciplendirdi, nu, çoq bu janrda da araştırmalarnı alıp barmaq kerek. Конечно, в этом жанре, об этом жанре уже были работы сделаны определенные различными деятелями и композиторами. Допустим, я знаю, что Иляхи собирал наш композитор Асан Рифатов. Когда он собирал фольклор, фольклорный сборник, он также собирал и Иляхи. Но этот жанр, эти песни были полностью изъяты из книги, там даже страниц не хватает. Он так вот, книга его в 1932 году, 1932 году, так и вышла без, с отсутствием этих страниц. Иммигрантские песни тоже были изъяты. И когда репрессировали, был суд над Асаном Рифатовым, то также вот эти собранные им религиозные песнопения ляхи послужили также дополнительным обвинением в его аресте. Mm-hmm. А потом еще были работы, нам известно в Казани преподавательница Туймова Гузель в 2008 году защищала, защитила кандидатскую диссертацию именно по религиозным жанрам музыкальным крымских татар, куда входил, она рассматривала мевлюды и иляхи. Ну, у нее есть, конечно, свое видение, там есть некоторые неточности в ее работе. И, конечно, там кое-что, на мой взгляд, нужно, конечно, поправить. Ну, допустим, она пишет, такой жанр у нас есть иляхи, как сусилясы. Ну, может, ей так донесли, но я со многими, так как общался носителями этого жанра, сусилясы исполнял, начиналось исполнять только при омовении третьей водой. Мы знаем, что üç dane suv işletile yuvğanda meftanı. У нее описано после первого, то есть на вторую, на третью воду, что неверно. И по поводу Су-селясы тоже есть различные разногласия. Дело в том, что у многих народов мусульман нет, не поют во время омовения каких-либо религиозных песен. Если даже в Турции и оно присутствует, может быть, оно и было, это нужно тоже исследовать, но в данный момент я не слышал, что в Турции использовали су-селясы. Почему? назвали Suv Silâsı, ну, Suv Silâ называют. Селя – это, в общем-то, как молитва переводят, то есть водная молитва или молитва воды. С чем я не совсем согласен. Должна быть тогда молитва земли, молитва еще чего-нибудь. Но так как Suv Silâsı тесно связано именно с омовением третьей водой, то, на моя точка зрения, большинство стариков, которые мне напевали и рассказывали про этот жанр, они не говорили на него Suv Silâ. Были такие, но большая часть называла этот жанр Suv Silâsı. Сы как бы аффикс, но есть такое слово у арабов. Три они называют саляса. А в Турцию это слово пришло как селясе. Три. То есть су-селясе, видимо, могло существовать, прийти, то есть третья вода. Я был не раз свидетелем того, когда муллы, которые должны были исполнять су-селясы, они ждали от тех людей, которые омывают, сигнал, когда они выкрикнут «Üçünci suv». Так вот они выкрикивали «Üçünci suv» и начинали петь су-селясы. Я не веду к тому, чтобы что-то менять. Конечно же, как есть, так и нужно оставлять. Больше всего, я больше сторонник того, потому что это все равно надо рассматривать и исследовать еще глубже. Но су-селясе действительно могло быстро перейти в су-селясы. И в итоге су-селя. Аналогично, я думаю, что то же самое произошло с нашим термином вторник salı künü. Арабы называют его salâsa künü, то есть salısı künü, правильно должно быть, то есть третий день. Но у нас пришло, и как и в Турции, salı künü, который имеет не совсем верный, этимологическое значение. Вот такое мнение по поводу данной разновидности ilâhi. Pek meraqlı, Lenur ağam. Ya bugün bu janr inkişaf etemi? Nasıl alda bugün bu janr? Diniy muzıkamız asılında nasıl alda? Ну, ebet, ağır alda da bizim diniy muzıkamız. Çünki у нас есть в данное последнее время люди, которые стали получать образование религиозное и в Турции, и в Крыму, и начинают привносить сюда те правила, которые существуют у других народов. И поэтому начинают проводить какие-то корректировки. Но у нас были свои школы, поэтому, мое мнение, нужно сохранять именно özümiz urf-adetlerimizni saqlamaq kerek. Больше общаться нужно с пожилыми, с дедушками, с бабушками, перенимать все, что они рассказывают про наши обычаи и обряды, с тем, чтобы это можно было сохранить. Насчет развития, то, что вы говорите, развивать можно, это уже следующий этап. Сейчас самая главная задача у нас — сохранить. Вот с сохранением у нас пока дело идет очень сложно. Есть люди, которые пытаются сохранить. Допустим, не обучают ведь у нас сейчас исполнению suv silâlarını. Но все равно в каждом регионе, в каждом поселке, где проживают компактно крымские татары, обязательно есть группа людей, которые исполняют этот жанр. Точно так же такая же группа людей существовала в каждой деревне, поселении, где исполняли Kelin ilâhisini и Kiyev ilâhilerini. То есть это не исполняли сами невесты или женихи, не у всех могли быть голоса, а была такая же, также создавалась группа, которая не имеет никакого отношения к музыкантам. не имели. Они на инструментах не играли. И вот еще одна такая особенность в нашей религиозной музыке. Есть мнение о том, что иляхи раньше у нас исполнялись под аккомпанемент инструментов, но в Турции оно так исполняется. Но я многократно расспрашивал у многих стариков, и которые имели не только своих учителей, но и своих отцов и дедов, которые тоже занимались этими, этими жанрами. И все в один голос говорили, что у нас никогда ilâiler çalmay ediler и не сопровождались музыкальными инструментами, только в вокальном, вокальной форме они распространялись. Ve Lenur ağam, ya aslında bizim ilmiy ceetinden bizim mına qırımtatar muzıkamız araştırılamı? Mına siz araştırasıñız, diger insanlar araştıralarmı bizim muzıkamız? Aslında nasıl janrlar mına araştırmalarğa muhtaclar? Ну, bizde çoq janrlar muzıkada bar. Ну, bütün muzıkamıznı araştırmaq kerek. Tek bu ilâhilerni degil, но araştırmaq içün для исследований нужен, конечно, самое главное материал. Если он собран на научной основе, есть этот материал, сохранился, то можно сделать когда угодно расследование. То есть исследование — это то же самое, как любое расследование в любой области. Проводящее расследование очень много имеет значение мелочи. Иногда мелочи могут подсказать очень многое. Ну, допустим, такой маленький пример могу привести по поводу нашей легенды Arzı-qız. Вот были изданы и многократно издается эта легенда в различных изданиях и каждый год почти. Но вот именно научный сбор наших легенд, например, в 1934 году произвела, произвели работники Алупкинского музея. Но они расспрашивали и записали в издании, которое вышло в 1936 году, от кого записали, чуть ли не их биографии. Вот Arzı-qız, допустим, легенда была записана от Aşire qartana и более детально так, как она рассказывает. А дальше уже, то есть это был научный такой подход к сбору, а дальше уже при переиздании этих легенд уже цель была, чтобы было удобно и интересно читать не на научной, а вот именно простым людям, и поэтому некоторые предложения опускались. Ну, например, там есть такое предложение, что пришла весна, пышно зацвели деревья, и свадьба Арзы была назначена на четвертый день Курбан-Байрама, который совпал с праздником весны. А раз расцвели деревья, то это был, естественно, Hıdırlez Байрам. И была, состоялась свадьба Арзы. Но тут нетрудно догадаться, и можно вычислить, я попытался это сделать. Я думаю, что у меня ошибки, наверное, не было. Я смог вычислить, когда это событие историческое произошло на самом деле у нас. Это то же самое, вы знаете, допустим, с Троей, Шлиман, который открыл и знает, и узнали все, где находился этот Троя, были раскопки удачные. Вот с Arzı-qız, допустим, так как вначале пишется, что это событие происходило, когда весь южный берег Крыма принадлежал Турции, то есть это в районе 350 лет примерно, нужно смотреть четвертый день Курбан-Байрама и Hıdırlez. Hıdırlez отмечался 23 апреля. Ну, по юлианскому календарю это примерно получается 3мая, сейчас это 6 мая получается, то мы выходим на такую дату 23 апреля 1670 год, когда состоялась свадьба Арзы. Как раз четвертый день Курбан-Байрама был. И если проследить дальше, я попытался просмотреть, куда же она могла попасть в Турции. В Турции тогда был султан Мехмед IV. И если пропадала какая-либо наложница, как пишется в легенде, она попала именно в гарем, то, конечно же, увольняли, их назвали ага, надсмотрщики над, над гаремом. И был действительно в 1671 году уволен надсмотрщик над гаремом. Ну, по всей видимости, может быть, за потерю или исчезновение Арзакас. Но тут много можно вариантов предположить. Может быть, ее просто выкрали и увезли вообще из султанского сарая вообще в другой, в другой город или в другую страну, а выдали так, как, как будто она сбросила себя со стола, потому что трудно предположить, чтобы какая-либо мать могла с ребенком, не пожалея даже ребенку, броситься в море. Ну, такие предположения, это, может быть, даже было бы интересно для режиссеров каких-либо. Вот. Ну, вот такие вот тонкости, если обращать внимание и если делать очень детальный сбор фольклора, могут много чего выявить. Lenur ağam, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız böyle meraqlı suhbet içün, böyle meraqlı malümatlar içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, muzıkaşınas Lenur ağa Asanov olğan edi. Men ise şu daqqağa sizlernen sağlıqlaşam ve bir qaç daqqadan tekrar bu studiyada körüşermiz. Al borunı, yür keteyik yaylalarğa. Çal bir ava, çal bir peşraf, bir qaytarma. Çal bir nağme, barsın yetsin yıldızlarğa. Çal, aks sada bersin davuş dalğalarğa. Men bar sesim ile yırlayımçı, ay ölmem men. Em Port-Artur, em Şompolnı, Ural dağını. Sesim ketsin, em dolansın Qırımnı. Barsın yetsin bucaqlarğa, tamanğa. Yırlarım men bar sesimnen yelge qarşı, Bataqlarnı qaynatıp, sel aqtırıp. Baarime qast etmeñiz el uzatıp. Baar kelir, üküm sürer aqlı olıp. Açar vişnem köpürip, açar badem. Filiz atar qadim dağda ağaçlar. Şimal betten kelgen suvuq boranlar yoq olacaq, qaçar baqır borudan. Hacı Geray Qırım hanlığını tizgende 29 yaşında edi. Tahminen 350 yıl devamında Qırım hanlığı devlet olaraq üküm sürdi. İsmail Gasprinskiy Terciman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Noman Çelebicihan Qırımtatar Milliy Qurultayını 33 yaşında tizdi. Bekir Çoban-zade 27 yaşında professor olaraq lâtin elifbesini türkiy devletlerge teşviqat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte qabaatlanıp, Moskvada Butırka apishanesinde vahşiyce öldürildi. Amethan Sultan birinci kere qaramanlıqnı 23 yaşında qazandı, 25 yaşında ise eki defa qaraman oldı. Musa Mamut 1978 senesi akimiyetke qarşı isyan etip, özüni yaqtı, milliy meşal oldı. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet küreşine kirişti ve bütün ömürini qırımtatar milliy areketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakârlıq ve qaramanlıq içün küreş meydanı açıqtır. Bismillâhirrahmanirrahim. Yaratanım, Allahım, 99 ismiñ bar. Ya Rabbim, qırımlarğa isteklerini ber, yurtunda devletlerini, Senden ğayrı yoq kimsemiz, Vetan içün dua etemiz, İmdat bekley, Qırım ürmette, Raim eyle, açsın hızmette, Bizni Qırımda yarattıñ, Yardımıñ ile sürgünden qayttıq, Endi halqımız Qırımında, Devletli olsun Vetanımızğa. Biz içün aziz Qırımımız, Tek mında açsın bahtımız, Senden ğayrı yoq añlaycaq. Yaratanım, aç bizge quçaq, Qırımlarğa eliñni uzat, Yardım ber, ya Rabbim, ber bizge imdat. Bu aziz topraq ecdadım yeri, Qırımlarnıñ tükenmez yeri. Ada bizlerni Vetanımızğa, Saip olayıq Qırımızğa, Qırımlar qalbi tek saña emin. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün yayınımıznı devam etemiz. Endi qoşulğan seyircilerimizni biz selâmlaymız. Ve yayınımıznıñ mevzusı pek aktual ve müim. Bu qısmını biz ister edik ki, Noman Çelebicihannıñ faaliyetine bağışlamağa ve yayınımıznıñ musafiri, edebiyatşınas Şefiqa oca Abduramadova. Selâm aleyküm, Şefiqa oca. Aleyküm selâm. Şefiqa ocam, siz bir çoq maqalelerni Noman Çelebicihannen bağlı, onıñ faaliyetine bir çoq meraqlı maqalelerni bağışladıñız. Böyleliknen, Noman Çelebicihannıñ fenomeni nede saqlı? Nu, er bir insanda, er bir millette var böyle bir şahıslar ki, böyle bir bu milletniñ menligini köstere. Ve bizim qırımtatar milletimiz içün şu şahıslar bu böyle bir esas, vot bu böyle tri kita, esas belli milletimizniñ temeli olaraq bu hanlığımıznı esaslağan Devlet Hacı Geray, Bu eñ zor vaqıtta bizim halqımıznı qorçalağan ve yüksek seviyege kötergen bu İsmail Gasprinskiy ve diger tarihiy şaraitte dan ileri ketken ve bizim içün böyle bir yolumıznı, kelecek yolumıznı köstergen yönelişni bu Noman Çelebicihan. Şimdiki zamanda, ebet, Noman Çelebicihan aqqında, onıñ ayatı aqqında bizim malümatımız pek çoq yoq, çünki pek teessüf, şu malümatlar, ebet, oquğan yerde, Türkiyede qaldılar, ve zaman öyle oldı. Ve bundan sebep Noman Çelebicihannıñ tercimeialı böyle bir efsaneviy bazı bir taraftan oldı. Amma bu da pek böyle bir müsbet misal, çünki bu efsaneviylik köstere, nasıl büyük ürmetnen Noman Çelebicihannıñ şahsiyeti bizim milletimizniñ arasında qullanıla. Şefiqa ocam, ya onıñ ailesi aqqında ne aytmağa mümkün, o nasıl bir ailede doğdı? Bu da böyle bir çeşit fikirler doğdı Büyük Sonaq köyünde. Vot, babası edi İbraim Çelebi. Nu, Çelebi bu em unvan, böyle bir unvan keçti soyadına. Demek, bu böyle bir bay qoranta edi, belli qoranta edi. Anası edi Cihan Ve bizim tatarlarda var böyle adet, qaçan balalarnıñ adı anasınıñ ve babasınıñ adınen birinci ecalarnı qoşup, böyle bir yañı ad peyda ola. Men bilem, bilem şimdik zemaneviy alda da öyle adlar rastkele, yahşı adet. Ve onıñ içün anası ve babası adından Çelebi ve Cihan, Çelebi Cihan böyle bir soyadı oldı. Onıñ doğmuş qız qardaşı yoqsam oğlan qardaşı kim olduğını bilmeyik, amma diger taraftan Türkiyede var onıñ soyları, bu ciyenleri, amma kim kimden nasıl bu böyle de aydın, açıq böyle de belli degil. Onıñ içün qorantası aqqında pek az malümat böyle. Ve doğğan köyü, doğulğan köyü, şimdik bu köy yoqtır, yer yüzünde yoqtır, çünki sürgünlikten soñ o silinmiş ve anda varmağa bizim çaremiz, imkâniyetimiz yoq, çünki meni de Bu topraqlar şimdik bir onıñ bir şahsiy saibi bar. Onıñ içün anda kirmege de imkâniyet yoq. Amma doqsanıncı senelerde şu sonaq olğan köylerde yanında bir eki kilometr mesafede qonşu edi, aynı şu kölge baqqan bir evçikke esaslanğan Noman Çelebicihannıñ müzeyi. Amma o da pek teessüf, pek yahşı ğaye edi, pek yahşı başlanıldı. Amma böyle bir amelge nasıl kerek şekilde, kerek seviyesinde keçmedi. Amma men bilesem, inşallah, Biz ep bir bilemiz bu şahsiyetin bizim milletimiz içün emiyetini ve Noman Çelebicihannıñ em müzeyi de olur, em adı Qırımda yayrar. Elbette ki. Ve eki yıl evelsi, birinci sentâbr künü şu Zavet İlyiça şimdiki köyniñ adı, evelki Sonaq köyünde Noman Çelebicihanğa Böyle bir eykel, büst şekilde açıldı. Ya, bilesizmi, pek meraqlı, mına, onıñ etrafında olğan insanlar onı nasıl hatırlaylar, onıñ nasıl çizgilerini qayd etmege mümkün? Nu, Noman Çelebicihan, ebet, evta evde böyle bir başlanğıç tasilni aldı. Soñ oqudı Aqçora medresesinde, şimdiki Cankoydan dam yuqarı Orqapığa tabı Vasilyevka degen köy, şimdik şu köy yoqtır, amma sabıq vaqıtlarda ebet anda böyle bir meşur medrese bar edi. Bazı malümatlarğa köre, bir qaç vaqıt oqudı Zıncırlı medresede, amma çoq qanaatlenmeyip alğan malümatınen, ebet, böyle bir istidatlı, böyle bir bilgisever insan şu on doquzıncı asırnıñ soñunda, yigirminci asırnıñ başlarında bizim böyle bir Yaşlarımız tasil içün yol qıdıra ediler Türkiyede. Neçün Türkiyede? Çünki şu zamanlarda esas er yerde yañğırar edi qırımtatar tili. Ve rus tilini ögrenmege şu vaqıt yoq edi böyle bir gimnaziyalar rus tilinde, amma qırımtatarlar içün. Ve qırımtatar balası şu gimnaziyağa kirse, rus gimnaziyasında, adaptatsiya olğan kurslar yoq edi. Ve olar ögrener ediler şu qalğan balalarnen beraber em staroslavyan tilini, em latın, em eski yunon tilini. Ve bu ğarip tatar balasına rus tilini zayıf bilgen, çünki etrafta yañğırar edi qırımtatar tili, ebet, pek zor edi bu oquv yurtlarını yekünlemege. Ve nasıl İsmail Gasprinskiy ayttı, şu insanlarnıñ, yaşlarımıznıñ kölemi ki, rus oquv yurtlarını bitirdi, mümkün edi saymağa ellerin parmaqlarını. Ve esasen bizim yaşlarımız keter ediler Türkiyege ve anda alıp tasil, ve Türkiyede böyle bir pek meraqlı metodika çet tillerini ögrenmek içün ve çet ellerini, tillerini ögrengen soñ, ebet, bizim mezunlarımız oqur edi mına Cafer Seydamet bu Sorbonna, Mamut Nedim bu Berlinskiy ekonomiçeskiy universitet ve ilâhre. Ve İstanbulğa kelgende, mına İstanbul onıñ şekillenmesine nasıl tesir etti ve o anda nasıl teşkilâtlar teşkil etti? Nu, İstanbulğa kelgende başladı nebet o başladı oqumağa litseyde. Bu pek meşur litsey. Men bellesem, bu taqdirniñ bir bahşışı oldı. Bu Mercan litseyi. Mercan litseyi yerleşti pek mühteşem binada. Bu sultanlarnıñ ailesiniñ bir azasınıñ böyle bir mercan sarayı, Mercan Koralovıy dvorets, böyle bir açıq pembe tüsünde takoy bledno-rozovıy tsvet, ve şu bina yerleşti şu Bosfornıñ yalısında, pek güzel böyle bir manzara. Ve şu şahs böyle bir qararğa keldi, böyle mühteşem binalar olacaq oquv yurtlar, şahsiy insannıñ saipligi degil. Men bilesem, acayip fikir, belki Bunı numune olaraq digerleri de alırlar. Ve şu Mercan medreseni bitirgen soñ, ve pek meraqlı bulundı, bu medreseniñ başqaca adı edi Şöretler şahıslar, Şöretli şahıslar okulu. Ve şu medresede Pek belli insanlar Türkiyede çıqtı. Ve soñ medreseni yekünlep, ebet, anda esas edi diniy fenler, o kire İstanbul universitetiniñ adliye fakultetine. Nu, İstanbul universiteti bu cihannıñ böyle bir eñ belli universitetlerini on dane alsaq, şu on universitetlerniñ sırasına kele. Ve anda oquğanda, ebet, anda şaraitni körip ve Rusiyede olğan vaqialar, bu 1905 senesiniñ inqilâbı. Ve Türkiyede olğan bu subayların isyanı ve Genç Türkler teşkilâtı bunı körüp, böyle bir siyasiy areketlerni, ebet, bizim gençlerimiz de böyle bir hayalnen alevlendiler, nasıl mümkün olur ki, bu şaraitni, bu ğayelerni, ğayeler edi böyle serbestlik, üriyet, qardaşlıq, er bir milletlerniñ qardaşlığı, bu pek böyle bir alicenap fikirler, bu nasıl böyle ğayelerni Qırımğa böyle bir keçirmege ve esaslaylar baştatım cemiyetni genç tatarlar. Bundan evel qırımtatar talebeleri Kazandan, Orenburg, Sibirya tatarları ebet Türkiyede oqur ediler ve ebet olar öz böyle bir cemiyetni qurdılar. Amma şu cemiyetler böyle bir işlernen meşğul ediler, bir-birine yardım etmege, kimin alı zayıf oldı, onı çalamağa ve ilâhre. Amma böyle bir yüksek ğayeler, olar öglerine qoymaz ediler. Onıñ içün mına bizim gençlerimiz şu cemiyetlerge baqıp, olarğa çoq qoşulmadılar, öz cemiyetini esasladılar. Genç tatarlar cemiyeti, o, esasen edi medeniy cemiyet ve olar meraqlana ediler edebiyatnen, bizim tarihımıznen. Amma esasen olarnıñ fikirleri, ebet, ögge baqar edi, kelecegimiznen. Ve olarıñ arasında qaçan edi Ablâkim İlmi, ki Gülbuni Hanan elyazmanı eski türk tilinen tercime eter edi, izaatlarınen beraber, s kommentariyami, qırımtatar tiline. Olar Ablâkim İlmini biraz añlamaz ediler ve özara onı böyle bir biraz mısqıllar ediler. Çünki olarnıñ nazarları ögge baqar edi. Amma tezden duyup, bu medeniy toplaşuvlar ebet çoq meraqlı, ebet bizim qırımtatar talebelerini birleştireler, amma kerek daa başqa bir ciddiy iş, onıñ içün olar esaslaylar Vatan cemiyetini. 1908 sene Otuzıncı dekabr künü, bu yılnıñ soñki künleri, olar esasladılar Vatan cemiyetini, amma bu cemiyet edi gizli. Ne sebepten? Olarnıñ köz ögüne numune edi karbonariyler İtaliyada. Ve karbonariyler, Cüzeppe Garibaldi olarnıñ yetekçileri edi, olarnı ebet maqsadlarını, ğayelerini olarğa ya bizim genç yaşlarımızğa böyle bir yaqın ediler. Ve şo karbonariyler olar da gizli teşkilât edi ve olar beşke bölünir ediler. Beş, beş, beş böyle bir küçük cemiyetler ve bu beş adam Tek yuqarıdan bir insannı bileler, bir-birini bilmeyler. Ne içün böyle? Çünki bir tögerek böyle bir beyan olsa, onı yaqalasalar, olar bilmegenden sebep digerlerine böyle bir digerlerge zarar ketirip olamazlar. Ve anda ebet böyle bir ciddiy siyasiy iş alıp başlandı. Toplana ediler olar Noman Çelebicihannıñ odasında, bu İstanbulnıñ Karagümrük maalesinde. Olar aldılar ebet basma makinesini, onı pek gizli saqlar ediler ve Şevhi Bektore, Cefer Seydamet hatırlaylar, nasıl olar toplana ediler, kimse bilmesin, kimseniñ esine bir şübe kelmesin dep, ve yazar ediler proklamatsiyalar, böyle bir beyannameler. Ve horan cıltlarına olarnı böyle bir tikip, gümrükten Qırımğa yollar ediler. Ve gümrükte, tamojnya. Olar kitaplarnı açıp baqıp, arap ariflerine añlamaylar, ne anda yazılı ve ebet böyle bir serbest bu kitaplarnı yibere edi. Bunı hatırlay Cafer Seydamet, soğuq avalarda gençler, amma olarnı qızdırğan edi bu alevli ğaye ve toplanğanda şu primusnıñ üstüne teneke parçasını qoyup, onı qızdırıp böyle isine ediler ve bol-bol çay içip böyle bir isine ediler. Nu, bu Türkiyede adet, soğuqnı çaynen böyle bir Pek öyle bir, pek mer, pek. Şevqiy. Devam etiñiz, ebet, pek, çünki pek meraqlı öyle nadir-nadir malümatlar. Şevqiy Bekturen, o da bu tögerekte oldı ve böyle bir hatırlay Noman Çelebicihan aqqında. Mına böyle bir pek tafsilâtlı böyle bir onıñ portret. Çünki biz mına tek köremiz bir qaç tane fotoresimler, Amma böyle bir em portret, em harakteristika yaza. Noman Çelebicihan boyu ortaya qarar edi, azıcıq yüksekçe, çoq yüksek boylu degil edi. Pek nezaketli, akkuratno, pek nezaketli kiyinir edi. Böyle bir dendi olaraq, nu, gençlik, yaşlıq er vaqıt kiyer edi ya da siyah, yoq, ya da lacivert mavı kostüm, ya da qaverengi beyaz yolaqlı. Vot, tebinde olur edi böyle bir yüksek yaqalı manişka ve boynunda tek qara kordelâdan bu şu materialnıñ böyle bir adı evelki yipekke böyle bir hattı yipek, böyle bir tasmadan tek o bilgen qıyafette böyle bir bir bant baylar edi. Elinde şu moda edi yigirminci asırnıñ başında edi trostoçka tayaçığı. Başına ebet er vaqıt qırımtatar halpağı, tatarlıqtan olar anda ayırılmadılar ve anda oquğan bir qaç qızlar, tatar qızları, em qırımtatar, em diger tatarlardan, onı körgende böyle bir onı eriştire ediler, Yel yepelek, yelde uçqan köbelek ve onıñ lağabı edi şu talebelerin arasında Köbelek. Bu böyle bir lirik qısmı. Ya ne maqsad ile Noman Çelebicihan Sankt-Peterburgğa mına psihonevrologik institutına kire ve anda nasıl hayat keçire? Nu, ebet, oquv bitken soñ Noman Çelebicihan ve mında Qırımda başlanalar areketler. Ebet, em oquvnıñ yekünlengeni ve diger taraftan o bile, o pek kerek bunda Qırımğa, Qırımda. Demek, anda, Türkiyede, İstanbulda bulunğanda, ebet, tsenzura basqısı anda yoq. Ve pek meraqlı şeyler, şu genç tatar ve Vatan cemiyetiniñ böyle bir azaları, Vot men olarnıñ ikâyelerini közden keçirip, böyle bir fikirge keldim, bu edi böyle bir cemiyet, meslekdaşlar cemiyeti. Olar bir ğayenen yaşar edi, em böyle bir alevli ğayenen. Ve cuma aqşamı künü, çünki Türkiyede musulman halqlarda cuma künü raatlıq künü, ve olar toplaşa ediler cuma aqşamı künü. Vot, aftada bir kün olar toplaşa ediler ve ebet geceniñ yarısına qadar böyle bir davalar, fikirler, ğayeler bir-birine ayta ediler. Ve meraqlı şeyler, vot, bu cemiyetniñ umumiy yazğan eserlerini alğanda, ebet, pek teessüf, bütün episi eserlerni biz ebet toplap olamadıq, Amma olğan eserlerine köre biz baqamız. Mına bu ğaye, olar episi onı muzakere ettiler. Soñ bediy şekilde ve edebiyat bu bir milletniñ bu pek yüksek yönelişidir. Çünki olar böyle bir bediy surette, takoy vot böyle bir añlam, virtualnoye prognozirovaniye, fantastika degil, çünki fantastika bu boş hayalğa esaslana. Amma virtualnoye prognozirovaniye bu ileride olğan planlar ve bu dünya baqışları, ne yapmalı, nasıl yapmalı, nasıl yolnen ketmeli, bütün bu fikirler Bizim genç tatarlarnıñ şu İstanbulda böyle bir şekillenmediler ve böyle bir bir pişkin alğa keldiler. Ve olar Qırımğa döngen soñ, ebet, olar ediler böyle bir azır siyasetçiler ve olarnıñ maqsadı, programması, kelgen, yürgen yolları, olar episi bes-belli edi. Ve onıñ qalem. Devam etiñiz. Sağ oluñız, siz lafıñıznı kesmeysiz. Men böyle bir teatr odnogo aktöra kibi, onıñ içün Çünki ricam var, qoşulmız lafqa. Çünki, ne içün? Çünki bir çoq malümatlar biz bilemiz, çoq malümatlar mına internette bar, amma siz çoq yañı şeyler aytasıñız, belli olmağan şeylerni aytasız. Men atta siziñ Bölip olamayım, çünki kerçekten de pek meraqlı. Amma endi sual, sualim, bere, toqtağan olsaq, sualimni berecem. Mına, eger onıñ qalemine kelsek, ne vaqıt o icatnen başlay oğraşmağa ve onıñ qalemine nasıl hususiyetler ait, obrazlar, nasıl obrazlarnı qullana? Nu, bu edi böyle bir intellektual meslekdaşlarnıñ bir cemiyeti. Ve olar episi icadnen oğraşa ediler. Olarıñ arasında pek istidatlı insanlar var edi. Bu adlar, bu Ablâkim İlmi, bu Cafer Seydamet, bu Bekir Çobanzade, o biraz keççerek olarğa qoşuldı, özü Noman Çelebicihan ve digerler. Olarıñ arasında var edi talebeler, kim böyle bir yüreginen duya, amma böyle bir bediy surette ifadelep olamay bu fikirlerni. Onıñ içün bu eserler biraz böyle bir bediy şekilde azıcıq eksikçe ediler, amma ğaye, ğaye şekilde, ebet, olar bir ateşnen yana ediler. Ve bizim fikir paylaşmağa mümkün, şu vaqıt çıqtı Noman Çelebicihannıñ bir qaç tane eseri ve onıñ ikâyesi Qarılğaçlar duvası çıqtı 1914 senede cıyıntıqta Yaş tatar yazarları, yazarları, yazıcıları degil, yazarları bu türk şekilinde. Birinci şiirler episi böyle bir Noman Çelebicihan aqqında aytqanda böyle bir belleyler, ebet, o siyasetçi, böyle bir onıñ parlaq, aydın böyle bir sözlerini, tsitatalarını aytmağa tırışalar. Amma bilesiz ne, Noman Çelebicihannıñ yazğan satırları, olar böyle bir İlham dalğada yazılmadılar. Olar böyle bir tüşünüp pişken, böyle bir kvintessentsiya olaraq artqaç şeyler episi dağılıp ketti, böyle bir kvintessentsiya olaraq pek pişken fikirler. Onıñ içün, bilesiz ne, o bu sözlerni böyle bir boşna, nafle aytmağa kerekmey, çünki bu muqaddes sözler. Men, ebet, edebiyatşınas olaraq, men qaldırdım böyle bir siyasiy tarafını tarihçilerge, çünki var insanlar kim tenqit etti Noman Çelebicihannıñ icad ayatını, ayatını, bu Yunus Kandımovnıñ kitabı. Men ise yanaştım Noman Çelebicihannıñ şahsiyetine içerden körmege. Talil etmege onıñ şiirlerini. Pek yazıq, bu şiirler, şu evelki şiirler, başlanğıç şiirler, olar bizge çoq belli degil, çünki olarnıñ manası, no, böyle bir, böyle bir aydın, siyasiy, böyle bir qarar olaraq bir şeyge beñzemeyler. No, misal, böyle bir tizdim olarnı bir tertipke. Birinci şiir bu Yolcu ğarip. Nu, Yolcu ğarip, bu tasavvuf edebiyatında böyle bir pek darqalğan böyle bir motiv. Göte oña muracaat etti, Lermontov Gornıye verşinı spât vo tme noçnoy. Ve biz alıştıq da, vot, podojdi nemnogo, otdohnöş i tı, demek, mına, gece keldi, sen azıcıq bir yerçikte, temna yerçikte otur, raatlan, saba olsa, yolnı devam etersiñ. Ve şu Yolcu ğarip şiirde yolcu muracaat ete ayğa, Ay, sen menden öz ışıqlarını qızğanma, Çünki men bir yolcu ğaripim. Men yolnı şaşırdım, aşırdım, yolum pek telükeli, uçurımlar, qorqunçlı. Ve böyle bir biz materialistik fikirnen tüşüngende, biz biraz añlaşılmamazlıq var bunda. Ya gece olğanda yolcu ğarip ne yapacaq? O bir tena yerçikke oturıp sabanı bekleycek, doğru? A bu yolcu yolunı devam ete, qorqa-qorqa yolunı aşırıp, zornen-zornen tapıp, amma yolunı devam ete, gece. Ve onıñ ümüti bar, men eminim, e, biz belleyik, mına şimdik saba olacaq ve ne çıqacaq? Men sizden sorayım, saba olsa, biz neni bekleyik? Küneşni? Doğru. Küneş çıqacaq ve yolnı aydınlatacaq. Amma bu bizim materialistik fikirimiz. Bu tasavvuf edebiyatında, bu, men başlasam çoq añlatmağa, bu pek devamlı mevzu, onıñ içün men devam eterim. Noman Çelebicihannıñ Yolcu ğaribi bekley, tañ yıldızı çıqacaq. Azçıq böyle bir meraqlı da, niçün tañ Meraqlı, çünki Sarı tülpannı analizi bar, Yolcu ğaripni men ilk sefer meselâ duyam böyle kibi talilini. Neçün, şimdik men añlatırım, neçün tañ yıldızı? Tañ yıldızı, çolpan yıldızı, demir qazıq, rusçası polârnaya zvezda. Bir taraftan böyle bir gece kökke baqqanda, anda öyle bir parlaq yıldızlar bar, anda ay bar. E neçün bu tañ yıldızı? Çünki bu polârnaya zvezda, demir qazıq, bilesiz nasıl, böyle bir tögerekni, okrujnost, böyle bir köz ögüne ketirseñiz, bütün yıldızlar aylana Ve ortasında, merkezinde, ortasında tek bir yıldız. O bir yerge qıbırdamay. Demek, episi yıldızlar, bütün kök, ay, episi aylanalar şu Tañ yıldızı nisbetinde, otnositelno. Polârnıy zvezda. Olar ve Tañ yıldızı o er vaqıt Böyle bir simğası onıñ böyle timsali. Bu aqiqat, eñ yüksek aqiqat. Digerlerniñ aqiqatları, olar nisbeten aqiqat, subyektiv şekilde. Amma obyektiv şekilde aqiqat, bu tañ yıldızı. Demek, yolcu ğarip. Bu uçurumlar, bu qorqunçlı gece, bu qaçan insan özüniñ, özüniñ ayatını bağışlay büs-bütün bir ğayege, büyük ğayege, ebet, oña mania olaraq ne çıqar? Bu bazı vaqıt saranlıq, bazı vaqıt böyle bir kibarlıq, öyle şeyler de bar. Bazı vaqıt böyle bir ayatnı, nu, digerler kibi şaqa, külkü, böyle bir zevqnen keçirmege, neçün maña kerek böyle bir asket yolunı seçip almağa ve bularnı episini keçirip, ebet, o öz maqsadına yeter ve o öz göñülini öyle temizleycek, o kelecek şu seviyege, demir qazıqta tañ yıldızı böyle bir absolüt aqiqat. Demek, yol alındı, yol kete. Amma bilesiz ne, qaçan insan böyle bir telükeli yolnen kete, çoq şübeli, o bu yolnu keçip olurmı? Ve Noman Çelebicihan öz yolunı bağışladı, ant etkenmen, söz bergenmen. Asılında, Şefiqa ocam, mına Ant etkenime kelgende, ne sebep oldı böyle sözlerni yazmağa? A şimdik men sizge aytırım, bu basamaq-basamaq şiirler kete. Ve ebet o başladı şübelenmege, o seçip alğan yol, o telükeli yol. Ve erte-keç onı ne bekley soñunda, o pek yahşı añlay, onı qatiller yoq etecek. Yani o onı bile edi, buna azır olğan edi. Bu olacaq. Mına, bu da pişkinlik devirine kelgende o bunı pek yahşı añlar edi. Ve başlar şübelenmege. Ya ne içün? E bir men bu yolnıñ soñuna çıqamam. Belki menim böyle bir asket yolum millet oğruna nafle olacaq. Belki men bu hayaldan vazgeçeyim, mına, digerler kibi zevq alıp, külüp, böyle bir ayatımnı keçireyim. Böyle, böyle bir şübeler doğuldı. Ve bu şübelerniñ neticesi bu sarı tülpan. Sarı tülpan aqqında da pek çoq fikirler eşitildi. Sar, neçün sarı tülpan? Sar, bu küneş tüsü, bu altın tüsü. Ve altın tasavvuf edebiyatında bu böyle bir maddiy taraftan seviyeni köstermey, altın, al-Quran, Altay, alhimiya, al demek eñ yüksek aliy seviye, altın tüsü. Diger taraftan, sarı, sarı, bu fars tilinden kelgen söz, o köstere baş, sar, baş. Mına, Özbekistanda şu berberhaneler erkekler içün sar taroş ve başını tıraş eter ediler. No, bizim qırımtatar tilimizde sar degen söz baş şekilde böyle bir menfiy sözde qaldı. Sarhoş, bu şeñ baş böyle bir şekilde. Demek, bu sar, bu em baş, Em başta degil, böyle bir kak glava ve altın tüsünde, ve lâle degil de, tülpan, türbe, taç misalde. Ve bir taraftan bu şiirni mümkün añlamağa, tasavvuf edebiyatı, onıñ bir qaç añlam seviyesi bar. Bu sarı tülpan çiçeklerni pek sever edi ve bu çiçeklerge bağışladı bu şiirni. Kim böyle belley, böyle de bellesin. Amma onıñ teren manası, bu insan, kim keldi öz ruhiy inkişafınıñ eñ yüksek noqtasına. Añladıñız, e? Ve yarın sen de qırılacaqsıñ, öleceksiñ. Öleceksiñ. Cihanğa niçün? Yani Bu mında, şiir. Mına sarı tülpanğa kelgende, yani bu manasını alsaq, daa çoq mına. Onıñ şubeler, ayatiy yolunda onıñ şubeler. Ne kerek? Ep bir, soñu belli. Men öz ayatımna, o öyle tüşüne, çoq yanmayım. Men yanam, men öz ğayemni soñuna qadar ketirip olamam. Böyle bir Ve bu şube. Ve men qaçandan şu şiirni körmedim, amma eşittim, onıñdan bir şiiri bar, adı Kobelek. Men böyle bir intuitiv şekilde añladım, kobelek, mana bu anahtar. Nu, ebet, ikâye İkâye janrı qırımtatar edebiyatında evelden yoq edi, var edi çeşit türlü sergüzeştler ve ilâhre, amma janr olaraq qaçan yufaq kölemde siz ne qadar mümkün çoq münderice sığdırasız, öyle şeyler yoq edi ve janr ikâyesi o Yaqında nisbeten keç peyda oldı. Bu on doquzıncı asır Frenkistan, bu Alfons Dodeniñ ikâyeleri. Çehov, rus yazarı, o da Alfons Dodeden ögrendi bu janrnıñ hususiyetlerini ve aynı da öyle Noman Çelebicihan ve anda bar onıñ ikâyesi. Mavı köbelek. Anda mavı köbelek o bogema, o böyle bir yaş şair. A etrafta böyle bir böyle bir basıq insanlar, çeşit türlü böcekler, tırtınalar ve olar bu mavı köbelekni begenmeyler, çünki o közlerini qamaştıra, o pek serbest yüre, o böyle bir başsız. Ve geceniñ bir maalede olar şu köbelekni öldüreler ve kimse onı acımay. Şu köbe, şu böcekler, tırtınalar aytalar, mına pek yahşı oldu, cezasını aldı, o kimsağa raat yaşayış vermedi ve tek onıñ sadıq dostu okur-okur ağlap onı cıya. Ve Noman Çelebicihan, baqıñız, vot mına bu şekilnen, formanen qullanıla, amma on bu şiirge aynı zaten başqa bir münderice kirsete. Bu siz bilesiz, onıñ Kobelek şiiri pek böyle bir qısqa. Çıqtı qızçıq alançıqqa, kördi avelengen kobelekni. Şindik añlaysız, e? Elbet, elbet. Çünki bu Obrazlarnı endi, er obrazlar şeyler añlaşıla. Timsaller, e. Ve sezi şu kobelekni tutmağa. Elnen tuttı, tutamadı, fesçigini attı. Mına de belledi, mına-mına tuttım, amma tutmadı de. Nasıl tırıştı öyle-böyle, amma kobelekni tutamadı. Ve anda mavı qanatlı kobelek degil da, altın qanatlı. Nu, altın tüsüni bilesiz, e, absolüt. Ve amma kobelek, onıñ ebet duşmanları da bar, amma dostları da bar. Şu dostlar, dost olğan yapraqlarnıñ arasında saqlandı ve ep bir qızçıq qaldı bir şeysiz, a? A kobelek avelenmege devam etti. Şimdik añladıñız, bu şiir köstere, nasıl ruhiy taraftan Noman Çelebicihan kelecek soñu, soñunki kelecek yolunı kördi. Ve bütün bu üç şiirdeki olğan fikirler onıñ Qarılğaçlar duvası ikâyesinde ifade oldılar. Men belesem, vaqtımız az qala. Mına Qarılğaçlar duvası aqqında da soracaq olam. Qarılğaçlar duvasını münderecesini bir çoq insanlar elbette ki bile. Ve anda esas Esas problemi bu, onı bir çoq meseleler raatsız ete edi. Mına siz añlattıñız onı şiiriyetini, onı dünyasını. Amma qarılğaçlar, qarılğaçlarğa kelgende bu, yani bu esernen o böyle etip reformalar isti köstermege, yani bu esernen usta aytmağa nasıl sualler qoya? Yani daa çoq mına söz Qıçırmağa istey. Tasilimiz böyle alda aytmağa isteymi? Bu şiir, böyle birden baqqanda, bağışlarsız, ikâye, qısqa ikâye ve mına bizim qabaatımız, qırımtatar oquyıcısı bu eserni qırımtatar tili oquğanda, o başlay onı añlamağa konkret surette. Bilesiz ne, Avropa edebiyatı, rus edebiyatınen beraber, anda edebiyat konkret şekilde, ne yazıldı, öyle de kerek añlamağa. Amma qırımtatar edebiyatı ve şarq edebiyatı, bular böyle bir buzbayır kibi, aysberg olaraq, olarnıñ tek sekizden bir qısmı suv üstünde, a sekizden yedi qısmı suv tibinde. Ve bizim edebiyatımızda, eski edebiyatımızda, esas fikir öyle bir saqlanılmış. Soñ var böyle bir oyuncaq, matryoşka, bu qadimiy türk oyuncağı. Ve bizde şu oyuncaq, on timsal ete bu apaynı degil, mana içinde çoq-çoq-çoq-çoq balaları var. A bu bilginiñ modeli. Mına biz bu bir meselege yanaşqanda baştadan onı üstten baqamız, e? Şu meseleni yahşı etip añlap, biz onıñ ekinci seviyesini başlayıq añlamağa. Ekinci seviyesini yahşı etip menimselesek, soñ dan teren seviyesi, dan teren seviyesi. Ve eñ böyle bir qıymetli onıñ urluçuğı, a bu içinde olğan bu bölünmegen qoqlaçıqtadır. Añladıñız, e? Ve aynı bu böyle bir şiir. Nu, başlaylar böyle bir talil etmege, Noman Çelebicihan atlarını sever edi, mektepten qaçar edi. Bilesiz ne, ebet, o çöl balası. Ve türkiy halqlar içün atlar bu, kak бы, böyle bir akkumulâtor duhovnosti, doğru, bu şübesiz. Amma bu ikâye, men şimdi sizge birinci satırlarını aytarım, i siz bu satırlarnıñ tılsımını añlarsız. Baqıñız, ebet, eser azıcıq, eserler başlağanda, roman olsun, ikâye olsun, böyle bir kiriş söz bar, e? Takoy vstupleniye. Amma Noman Çelebicihan ya o aqiqiy böyle bir küreşçi, e, ruhiy küreşçi. O çöl taraflı, onıñ qanında bizim eski askerlerimizniñ qanı qaynay. Ve baqıñız, bir kiriş söz yoqtır. Ve tasavvuf etiñiz, eliñizge qamçı alıp, a bu qamçını urğanda o nasıl seslene? 14 yaşında edim. Duyasız, priyom zvukozapisi. Qamçınıñ urulğan böyle bir sesi. Soñ seslene, eho, da, olaraq. Eñ asav ayğırlarnı bile öğretecek qadar minici olğan. Aynı vot şu birinci ibare, amma bu kak bı ehom, da, rasprostraняется. A soñ bu uje prosto qoşu, eto prosto gonka. Atlarını pek sever edim. Mektepten qaçar, cılqığa çapar edim. Cılqığa közüme baqqan teri, toru, borlı-sınlı bir at kördümmi, hunan gönen baqmaz edim. Bir arqan atar, tutar, yalnına yapışır, cügen salar, miner edim. Beş tane söz, e? Kak bı po hodu i srazu deystviye, da, i atqa miner edi. I hunan dönen, eto je ne obyejenıy loşadi, ayğırlar, ne obyejenıy, dikiy loşadi. Vot eto vot var böyle bir ibare, yest upoyeniye v boyu. I bu insan, mına köresiz onıñ nasıl tabiatı, çto o Qorqu bilmegen bir insan. Ya qarılğaçlar neni aks ete ediler, mına obraz? Ne içün qarılğaçlar, bilesiz, men de onı pek tüşüner edim. Atlar aqqında aytıla, mektep aqqında aytıla. Ya ne içün bunda qarılğaçlar? Qarılğaçlar olar insanlarnıñ evleri yanında, e, öz yuvalarını quralar ve olar kökke uçıp, bizde tasavvuf edebiyatımızda quşlar, eto kak bı posredniki, e, yer yüzü ve kök, Allah. Vot olar ortasında uçalar ve olar vot böyle bir svязующее zveno, e, olaraq. Ve böyle bir Sözler, minna, kunni, muminatin, tabiatin, seymatin, ağa, mumin, tabiat, demek, bu arap sözleri, bu Qurandan alınğan sözler. Ve bu sözler 77-nci sure, Vel-Murselât, ve ikâye bite. Qarlaçlar aqqında tek kene bir kere hatırlaylar ve bitti. Amma manası böyle, demek, eski sholastik mektep, eto tolko byla zubröjka, a, ezberleme, amma yañı usul mektebi, bilgi, demek, bilgi bu anahtar, em bilgi genç, tatar, aydın, öz tilimizde, tuvğan tilimizde olğan sözlerine bizge añlattı bizim ecdatlarımıznıñ tarihını, bizim coğrafiyamıznı ve ilâhre. Ve bunı sevip, men sevdim mektepni, sevdim insanlarnı, sevdim köyümni, vot tak reaktsiya, da, böyle bir darqala. Qonşu köyde yaşağan ruslar bizni körip quvanğanlar. Biz oquğanımıznı, olarnı da sevdim. Men sevdim yarımadamıznı, deñizimizni, men sevdim bütün cihannı. Böyle bir ideal sürette manzara. Öyle de olacaq. Amma ne oldı? Yükseklerden emir keldi, mektepler qapatılacaq ve aynı öyle oldı. Aqıllı qırımtatarlar kerek medi. Mektepler qapatıldı ve oca, oca tek yarım cümle ayttı. Daa istedi aytmağa, amma öz qanlı közyaşlarını içerisine yiberdi. Bu sözler böyle, bu anahtar bizler içün. Qardaşlarım, dedi, siz anañıznı, baştatın ana, babañıznı ve yarım adañıznı sevseñiz, öz tuvğan qırımtatar tilini seveceksiz. Çünki til, bu er şey. Er kes ağladı. Neçün ağladı? Ağlamaq, bu öz-özüni zayıf tanımağa. Amma menim közümden bir tamçı közyaş aqmadı. Ne içün? Men şu vaqıt istedim qoşmağa, devirmege, sındırmağa şu beyaz lekesiz mektep qapılarına asılğan qara kilitni sındırmaq istedim. Qara kilitni sındırmaq, bu menim maqsadım oldı. Kördiñiz? Bu ikâye, bu programma. To est, er bir insan böyle bir asker ola bilmez. Er kes ağladı. Bular vsö, bular başını egdiler. Da, oni sebâ uje oplakivali. Amma bu küreşçi. Ve biz eminik, mına bu bala, bu bala öz maqsadına yetecek, çünki tabiatına köre e, ve şu qara keletni sındırmaq menim ömür ğayem oldı. Mına, bitti. Böyleliknen. Şimdi qaytamız, şimdi qaytamız şu qarılğaçlar duasına, şu Vel-Murselât suresine. Anda böyle fikir ifadelene, Eger böyle bir insan, e, öz ayatını böyle bir yüksek maqsadına bağışlasa ve böyle bir ahihiy, böyle bir asket yolunı seçip alıp, bir tarafqa ketmeyip, sablazlar çoq olsa da, amma öz yolunen ketse, belkim de olur, o insan öz maqsadına yetmez. Añlaysız, e, Noman Çelebicihan, ebet, tolu manada öz maqsadına da irişmedi. Böyleliknen. Amma onıñ yerine, onıñ yerine kelirler imansızlar. Olardan soñ kene kelirler imansızlar ve kene imansızlar. Amma erte-keç Biz, bu Mekka sureleri, bular Allahnıñ adından yazılmış. Amma erte-keç biz yiberirik şu şahsnı, kim bu yolnu devam eter. Ve Mına bu şu. Mına bu qarılğaçlar, añladıñız? Ve bunda pek çoq böyle bir saqlanğal esas fikirler bar. Ebet, bu ikâyeni añlatmaq eki saatlıq mına studentlerge rus gruppalar edi. Men anda teoriya literaturı, cihan edebiyatını, çünki Özbekistanda rus ve cihan edebiyat kafedrasında çalışır edim. Ve men qaçan olarğa qıyaslayım, e, mına bu Alfons Dodeniñ ikâyesi, Çehovnı bilesiz, şu ikâyeler, angliyskiy rasskaz, frantsuzskiy rasskaz. Ve böyle bir Noman Çelebicihanıñ ikâyesi. Şefiqa ocam, böyleliknen bir netice çıqarmaq içün bizler onıñ icadından, onıñ faaliyetinden neni ögrenmek kerekmiz? No, bilesiz ne, Quranda yazılmış beşikten qabirine qadar biz oquycaqmız. Ebet, öz başına böyle bir bilgiler kerek kelmey. Kerek çoqça öz qırımtatar tilimizde oqumağa. Çünki til bu böyle bir tılsımlı şey, bu tek böyle bir qonuşuv alet degil de. Bu birinci bizim tarihımız, bizim etnopsihologiyamız, bizim menligimiz ve ilâhre. Ve ebet tilimizni, tilimiznen kerek er kün qullanmağa ve eñ esası, ebet, Allaya şükür, şimdik imkâniyet da var ve mektepler var, qayda teren şekilde qırımtatar tilini ve edebiyatını ögreneler. Ve neçün bizim ana-babalar qadrına yetmeyip, öz tuvğan tilimizni, bizge tarihiy miras olaraq qalğan tilimizni ayaq astında alıp, balalarını rus sınıflarına yibereler? Onıñ içün öz tuvğan tilimizde laf etsek, oqusaq, bütün bu zengin baylığımız ebet bizge kelir. Şefiqa ocam, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız böyle meraqlı suhbet içün, böyle meraqlı malümatlar içün. Biz sizge çoqtan-çoq minnetdarmız. Sağ oluñız. Siz de. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada yayınımıznı yekünleymiz ve bugünki yayınımız devamında biz Noman Çelebicihannıñ icadınen tanış oldıq ve bizim yayınımıznıñ musafiri çoq ürmetli Şefiha oca Abdramanova olğan edi. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, yayınımıznı ise bizim meslekdeşlerim devam etecek, ATR ile oluñız. Baqıy dünya yaratılğan, deyler qıyamet qopqance. Halqımız çoqraqlar ve nice özen qoşulıp olğan. Amma biz, deñizni yoq etmek istegenlerge bir ilân, Milletim bar olur, Rabbimiz yaratqan dünya turğance. Başqa suvlarda çayacaq oldı, qurğaqqa devirdiler. Çeşmeler suları kesildi. Kelmeşek yatlardan gizlendi. Amma pak suvunı öz halqı avdet olacaq künge saqladı. Halqımız bar olur, Qırımda çoqraqlar qaynağance. Bismillâh-er-Rahman-er-Rahim. Yaratanım, Allahım.